Posibilidade Vatikanu sei foti seguransa timoroan ida sai ajudante kampu Papa nian durante vizita Amu Papa Francisco iha Timor-Leste. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira, bainhira ekipa defeza seguransa, inklui Ministru Administrasaun Estatál, Ministru Defeza, hala'o inspesaun ne'ebé hahú husi Motael to'o Igreja Katedrál, segunda-feira, loron 26 fulan Agostu tinan 2024. Governante ne'e informa, delegasaun Vatikanu satisfás ho preparasaun seguransa iha Timor-Leste, liga ho vizita Estadu Amu Papa mai Timor-Leste. Nia mós hatutan, durante vizita Amu Papa Francisco iha Timor-Leste, parte seguransa sei la autoriza média sira uza drone hodi halo kobertura. Tanba ona sira haree hotu ona, parte seguransa aprezenta hotu ona. Em princípio, sira satisfeitu ho buat ne'ebé ita prepara ne'e. Sira husu para ita mantein nafatin buat ne'ebé maka ita prepara para depois ba oin. Hodi hein ita vizita Papa ne'e. Mas ki'ikoan, ki'ikoan buat balu ne'e normál, tanba protokolu atu ajusta tuir kondisaun Papa nian, atu ajusta tuir kondisaun ita Timor nian, ho sarani sira ne'ebé mai, ne'e ita haree hotu. Ami ho Ministru Defeza, Ministru Defeza, ami haree hotu ona. Ne'e antes liu la'ós saida, antes de ida-ne'e mosu, ami maka ko'alia uluk tiha ba sira katak iha laran ne'e durante sei la iha farda makerek. Farda makerek ne'e ami sei tau dook liu. Ne'ebé la iha problemas. Iha laran ne'e ami sei iha mekanismu própriu para bele uza para bele tau seguransa ba ita. Kuandu la'ós ekipa avansadu, iha parte seguransa maka kuandu ne'e husi Ministériu Defeza, Ministériu Interiór, PNTL, Forsa Defeza, hotu-hotu maka hasai dehan katak labele iha drone atu semo. Maka drone ne'e hakarak husik ne'e tun kedas iha fatin. Ne'e ami tiri mora kedas. Ne'ebé, aí tanba saida ne'e perigozu. Perigozu tanba ita la hatene drone lori saida. Ne'ebé ita tenke kuidadu ho buat sira-ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.